Jongjong. Pinompar ni ompunami. I ma nang pasahathon. Sakti-sakti ni ulaonnami. Tung songon on pe angka rajanami. Sakti ni ulaon na naeng sipasahatonnami tu hamuna. Las ma rohamuna manjalo. On ma dalannami amang manogu hamu tu pogu ni alamannami. Sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamu suhut bolonnami. Martumpak bulung, marbona do sangkalan, parjolo do sinungkun uhum asa binoto ugasan. I do tutu amang rajanami. Dison adong do dipasahat hamu songon sakti-sakti. I ma na marisi boras pir na saisina. Jadi songon hata ni natua-tua ma tutu hudok hami. Dia do langkatna, dia do unokna, dia do hatana, dia do nidokna, tangkas ma paboa hamu amang. Asa huboto hami mangalusi. Mauliate. Mauliate ma amang pargonsinami. Didok natua-tua, kasing na Purba tangkasan Minangkola. Tangkas hita mamora, maduma. Tumangkas ma tutu hita nang mamora. Disi tangkas ni panggabean parhorasan i, tangkas ma tutu hami marboa-boa. Amang na malonami. Nunga tung tangkas dibereng hamu hami dison, saluhutna pinompar ni ompunami si Raja Lubis. Rap do hami dohot angka ibotonami, laenami, dohot borunami, bere dohot ibeberenami. Marpangidoan tu Amanta na martua Debata, marhitehon soara ni uneng-unengmuna. Asa tangiangkon hamu hami, asa lam tamba di hami angka pasu-pasuna. Lumobi ma i pasu-pasu hagabeon. Di angka na so tubuan anak, asa tubuan anak. Di angka na so tubuan boru, asa ditubuhon ma angka boru. Di angka na metmet, asa lam magodang. Di angka na magodang, sahat tu na saur matua. Di angka na parsikola, ditambai Tuhan di nasida angka habisuhon dohot hapistaran. Di angka na so dapot ulaon dope, paturu Tuhan tutu di nasida angka ulaon na hombar tu nasida. Di angka na so marhasohotan dope di partingkian on, dipatudu Tuhan di nasida angka sirongkap ni tondina. Songon i angka dongannami, nang angka di bagasan parsahiton, dipasu-pasu Tuhan ma angka sahit, angka obat asa malum i sahat di nasida, asa boi hami angka tu angka ari na mangihut rap marulaon marlas ni roha di angka parngoluonnami. Songon i ma di hami saluhutna pinompar ni ompunami si Raja Lubis, boru, bere nang ibeberenami. Marpangidoan hami tu hamuna, asa lam ditambai di hami angka hahipason, sada ni roha dohot angka pangkat dohot tu hamajuon tu joloan ni ari on. I ma hatana, i ma na nidokna, sidok boti ma hami amang pargonsinami. Mauliate ma tutu amang raja, amang hasuhutonnami. Mauliate ma tutu di Tuhan. Di parnangkok ni mataniari on, ulaon na uli, ulaon na denggan do hape ulaonta sadari on. I do tutu amang. Sebelum so tamulai acaranta on, asa tapasahat tangiangta tu Tuhan. Anggiat tutu sude pinompar ni Lubis na adong di Majalengka na humaliangna, dilehon Tuhan ma tutu na so tubuan anak gabe tubuan anak, na so tubuan boru gabe tubuan boru, na di bagas parsahiton anggiat ma tutu lam tu sehatna, na di bagas parsikolaan anggiat tutu sukses sude pinompar ni Lubis na adong di Majalengka na humaliangna. Jadi songon hata ni natua-tua ma tutu, amang inang, hudok hami: Pir ma pongki bahul-bahul parsaloman, pir ma tondinta saluhutna, tu tambana ma parsamotan. I ma tutu amang. Tambilang ni Sibagading ma inna di atas ni pardingdingan. Horas ma hamu suhutnami Lubis, asal ma hamu marsipairing-iringan. I ma tutu amang. Habang ma siburuk, songgop ma i tu pea-pea. Horas ma di hamu suhutnami, suang songon i hami pandemuna na sinarea. I ma tutu amang pargonsinami. I do tutu amang inang. Sebelum so tamulai acaranta, asa tama hita martamiang tu Amanta Debata. Marhite-hite uning-uningan on, asa hupasahat hami tangiangta tu Debata, anggiat tutu Denggan acaranta on sian awal, pertengahan hingga tu ujungna. Jadi dison among, gondang on ndang sitortoron on. Hohom ma hita sambil marlompit tangan. Dung sidungan on hubaen hami sipitu gondang on, hupasahat hami masuk muse tu hamu partingkian. Mauliate. Rap manghorashon ma hita tolu hali. Horas, horas, horas. Nuaeng pe amang inang, partingkian on hupasahat ma tu hamu. Mauliate. Mauliate ma amang pargonsi nami. Nunga dialualuhon hamu be tu Amanta na martua Debata, Debata na marhitehon soara ni uninguninganmuna. Anggiat ma tutu martinangi marbinege Amanta na martua Debata. Dioloi ma angka pangidoan dohot sangkap ni roha nami. Jadi tong ni pe amang pargonsi nami, alualuhon damang ma muse tu Amanta na martua Debata, sitompa langit dohot tano dohot nasa pangisina. Baen damang ma. Mauliate ma amang pargonsi nami. Nunga dialualuhon damang be tu Amanta na martua Debata. Dioloi ma tutu angka pangidoan nami, pinompar ni ompu nami si Raja Lubis na patupa partangiangan di bagasan partingkian on. Nuaeng pe alualuhon damang ma jolo tu angka da ompu nami. I ma ompu nami na umompar hami. Jolo boti ma hami baen hamu ma. Mauliate ma pargonsi nami, nunga dialualuhon damang be tu ompu nami, Ompu si Raja Lubis. Anggiat ma tutu martinangi marbinege nasida. Dilehon nasida ma gogo di hami. Di pangalaman di angka ulaon di bagasan sadari on. Sai manumpahi ma di ulaon nami na naeng sipatupaon nami di bagasan sadari on. Nuaeng pe amang, alualuhon damang ma muse tu angka raja di huta dohot angka saluhutna situan na torop na huboto hami di bagasan partingkian on. Baen damang ma na hombar tusi. Mauliate ma tutu amang pargonsi nami. Nunga dialualuhon damang be angka tu raja ni huta dohot situan na torop naung diboto hami di bagasan sadari on. Anggiat ma di bagasan hahipason nasida ro laho mandapothon hami, tongtong hami tong las ni roha di laho dapot nasida. Nuaeng pe didok songon nidok ni situatua ma dohonon. Sianjur na mula-mula, sianjur mula tompa. Mula ni jolma jala na pantas marroha. Marmula do na uli, marmula do nang na denggan. Di na mamungka hami di partangiangan ni si Raja Lubis, boru, bere, na ibebere, di na pa-25 taon on. Baen hamu ma di hami gondang mula-mula. Mauliate ma amang pargonsinami, nunga dibaen damang be gondang mula-mula i. Songon nidok ni natua-tua ma dohonon. Bontar do ninna tano liat. Binahen ma antong gabe pinggan pasu. Hami naeng manortor liat. Baen hamu ma di hami gondang liat i. Santabi. Jumolo ma jo pasahat hamu, alu-alu damang ma jo tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma amang pargonsinami, nunga dialu-alu hamu be tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma tutu ditumpahi ulaonta di bagasan sadari on, dapot angka na niluluan, jumpang na jinalannami, di angka saluhutna pinompar ni ompunami si Raja Lubis, boru na ibebere na adong di Kadipaten Majalengka on. Nuaeng pe songon nidok ni situa-tua ma dohonon, bontar do ninna tutu tano liat, binahen ma i pinggan pasu. Naeng mangaliat ma hami. Pinompar ni ompunami si Raja Lubis. Baen hamu ma di hami gondang liat. Asa liat di hami saluhutna. Pinompar ni ompunami si Raja Lubis, boru dohot bere dohot ibebere, dapotan pasu-pasu. Baen damang ma. Jadi, Mauliate ma amang pargonsi nami, nunga dibaen damang be gondang liat i. Liat ma tutu panggabean. Liat ma parhorasan. Liat ma nang angka siganjang umur hami saluhutna pinompar ni ompu nami si Raja Lubis boru dohot bere na adong di Kabupaten Majalengka on. Mauliate ma di hamuna.